Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы. Порохом пропах этот праздник, с сединою на висках эта радость, со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. День витязства над фашизмом бол поменовани 9. май 1945 найвисшим велительом Червеней армади Йосифом Сталином на почесц уконченя Другей световей войни. Тенто дзень в стредней а виходней Европи бол ославовани а бол становени штатним святком. Тато война, найвекши озброєни конфликт в дєїнах людства, стал живот милиони людзи. За официялни зачаток Другей световей войни ся поважує 1. септембер 1939, кед Нємци нападли Польско. В Европе ся война скончила капитулацийов Нємецка 8. мая 1945. Цалком ся вшак скончила аж 2. септембра 1945 капитулацийов Японска. В априли 1945 тлачили войска Червеней армади з виходу, а сучаснє западни споєнци уточили на нємецке войска на Западном фронте, ослободзовали западне країни Европи. В половици априла 1945 зачала Червена армада уток на Берлин, а по тяжких поуличних бойох го 2. мая добила. Нємецке войска подписали капитулацию 7. мая в сидле штабу западних споєнєцких войск в Ремияс, а 8. мая в Берлинє на уземи обсадєном Червенов армадов. На други дзень, 9. мая, последне звишки нємецких войск в Праге падли, кед ческим повсталцом пришли на помоц совєтске войска. О том ако ся бойовало под час Другей световей войни споминаю словенски а українски ветеранї. Československá republika tedy pozostávala aj z Podkarpatskej Rusi, Slovenska, Moravy a Čech a po mobilizácii v Jasinej a cez Užhorod a Munkačevo pokračovali vojaci zo Zakarpatie pri oslobodzovaní Dargova, Košíc, Prešova až po Prahu. Spolu sme sa stretávali teda v horúcej paľbe, horúcej vojne. Po mobilizácii tu na Zakarpatí sme bojovali prvom československom armádnom zbore po boku Ludvíka Svobodu. Čiže spolu s vojakmi Červenej armády sme išli až po Prahu. Hľadali, a tí, ktorí nešli, tak potom bojovali v partizánskych oddieloch ako takí. Ja sám som poznal partizánske oddiely majorov Petrova, Volkova, Morozova na strednom Slovensku, bol som v Národnom povstaní ako takom a tam som sa stretával so všetkými národnosťami. Členov máme 27 000 na Slovensku a z toho len 1400 máme preukazy veteránov vojny. Ostatných, hoci bolo vydaných 6000 preukazov veteránov, ale to sú už novodobí veteráni, veteráni z Kosova, veteráni z Afganistanu a podobne. Takže to je obrovský rozdiel. Освобождали сьме Мигаловці тут, Гуменний, Даргівський перевал. Під Моравською островом я був другий раз ранений, так. Ну, під Кошицями мав загинути він, навірно, так і я. Ну, але була одна мета у нас — звільнити народ від фашистської Німеччини. Ну, ми пішли тоді молоді, я мав 20 років, він мав 18 зі мною. Ну, на щастя, ми остались живі. Ну, але все одно стали ми інвалідами Великої Вітчизняної війни. Я був у руській армії, Червоної армії, а потім мене передали після ранення в чехословацьку армію Людвіка Свободи. І війна у мене закінчилася в Попраді. Я ще раз йшов на фронт, третій раз уже. А там ся кінчила війна, так нас через Австрію переправили в Судети. Там я став і партизаном у Судетах. Називається місто Мост. Ну, а потім вже служив в армії чехословацькій, ішов додому в відпуск. І хотів ся женити, забрав жінку з собою. Жінка мені пообіцяла, що йде зі мною. Так сталося, що кордон закрили, і я залишився назавжди тут. Ну, але дякую тобі, Боже, що ще до сих пор живий. І дуже мені радосно, і дуже приємно, коли я бачу молодь, яка підростає. І щоб я би хотів, щоб ми мали мир над головою. Боюсь, щоб вони не потерпіли. На Другей световей войнє ся зучастнїло 61 штатов а засягла вшетки континенти з винїмком Антарктиди а Южней Америки. Прямо ся вшак бойовало главнє в Европе, Северней Африке, Атлантику, Оцеанії, Южней а Юговиходней Азиї. Воєнске операциє засягли уземє 40 штатов. В армадах боююцих країн служило доведна 110 милионов людї. Сума целкових видавков на войну представовала 4 трилиони америцких доларов. Наслєдки войни су алармуюце. Целкови почет обетї ся одгадує в розмедзи од 50 до 62 милионов, чо було 9,5 перцента втедайшей световей популациє. 37 милионов з нїх творили цивилисти, звишну часц падли вояци. Целково найвекше шкоди утрпел Совєтски звез, хтори стратил найменєй 26 милионов обчанов, а доведна пришла країна о вяц нєж 13 перцент обивательства. Под час Другей световей войни веля обци а мєст було обсадєних нємецков армадов. Петро Семенович Ичански бул в том часе ище дїтя, але добре си памета на тото тяжке обдобє. Я родився у селі Григоровка Гребінківського району Полтавської області. Нас було четверо. Три сестри, і я самий старший і самий менший. Всі ми ходили і пользовались школою, котора выстроєна была у 1911 році. У цій школі ми не тільки вчились, а й і багато чому набралися через те, що ми іміли і добре слово, і добрий взгляд вчителів і окружаючих. Нас кормили даже у школі. Це все добре, котре ми, як говориться, приймали, було не так довго. Через те, що в 1941 році, коли я почав ходити у п'ятий клас, територію окупірували німці. Окупірували німці, а ще страшніше було через те, що почали молодь уганять у Германію. А це було самим страшним через те, що це не питали, хочеш ти їхати туди чи не хочеш. І от середня сестра Надія Семеновна, брата була дев'ять раз, щоб угнати у Германію. Вона все время тікала. А на дев'ятий раз вона втекла із своїми подругами Надя Угоденко, Дуся Кучерявенко і Галя Сальник. Проснулися у вагоні, і більше нікого нема. Ну що ж, сиділи, плакали. І це була станція Ківерці. Вони почули шаги і слово: «Тікайте». І клацнув крючок. Ну, вона була як заводилою. Підійшла до дверей, двері піддалися їй. Но поки вони дождались, що рушить поїзд, це була вічність. І як пішов поїзд, Вона сама перва плигнула. І йшли вони 25 днів. Йшли 25 днів. І їх зустрів чоловік з ружьом. Куды, дівчата? А вона думала, што це поліцай. Та каже: «Ну, бери нас, нам всьо равно». Він: «Не нервничай, мы партизаны». «Ну, тоді, — каже, — веди до командира». І їх привели до командира Ковпака. І він сказав: «Хочете, йдіть додому, хочете, оставайтесь». Вона говорить, што лучше нас оставте в себе, якщо можна, через те, што нас те ж саме буде ждать, што й було. Так вона осталась у партизанському отряді, пройшла райони України. Німці увійшли, як говориться, в великий обоз десь 20-го, 21 вересня. Де тільки не стояли, як говориться, їхні коні і так дальше, вплоть до того, що в цій же школі, котра построєна в 11-му году, даже була здохла конячина. А на другий день вони, як говориться, відправились і ушли. Ушли в сусідньому селі, там же в Стукаловці, там були воєннопленні, котрі жили, як би грубо виразився, і зиму, і літо у конюшні. І набивали, як говориться, під рубашки солому. Но через 2 роки і 2 дні все-таки їх этой метлой вымели. 9 мая утром, як говориться, гули паровозні гудки. І люди тоді узнали, що прийшла перемога, що прийшов світлий час. Ну, у цей день були й пісні, були й сльози, був і плач через те, що багато людей загинуло на тому ж Дніпрі. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли, этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы. Вельми облюбенима медзи обивательми україньско-словенского пригранїчя су сполочне стретнутє урчене Дню витязства над фашизмом, хторе днєс маю назов Днї приятельства, Днї добросуседства. Праве на томто подуятї ся стретаваю україньски а словенски ветеранї. Днєшнє стретнутє ма свой визнам, а є то миморяднє добре. З того доводу ми, яко представителя Словенского звезу протифашистичних бойовнїков, сме подписали взаємну дружбу, взаємну догоду медзи Братиславом а Києвом, медзи ґенералом Воронцовом а председом нашей орґанизациє в Братиславе, доцентом инженєром Каролом Питком. То є єдна догода, а друга догода є подписана медзи Обласним вибором Кошице а учаснїкми войни Товариства добровольцов у Ужгороде, а сучаснє медзи МУСУВ-ом, то знамена медзи медзинароднов спилков зоз сидлом в Києве, але з орґанизацийов тєж зоз сидлом в Ужгороде. Тато сполупраца виникаюце сполупрацує. Днєс ту маме нашого партнера, ґенерала Козловского, хтори правиделнє навщевує Кошице, а я зоз свойов дружинов навщевуєм Ужгород. Вжди маме чо говориц, вжди говориме о том чо то було за Другей световей войни. Знаєте, дуже важно. Мене дуже добре то тішить, што мы ся ще зустрічаємо. Дуже важно, бо мы то свято 9-го, День перемоги, дуже цінимо. Це для мене всьо життя. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Програм побиту словенских журналистов на Закарпатскей Українє зачал заставков на словенском конзулате в Ужгороде. На стретнутї з ґенералним конзулом Марияном Муликом председа Словенского синдикату новинаров Петер Кубинї информовал о том же праве пред роком медзи словенсков а українсков новинарскими орґанизациями була подписана догода о сполупраци а же тераз уж є найвисши час на ужшє партнерство. Sám ako novinár som tu bol možno 15, možno 20 ráz na Ukrajine, na západnej Ukrajine. Asi preto si predstavujem tú spoluprácu presne tým štýlom, ako sme to robili my. Išli sme po tom, čo nás zaujímalo, a snažili sme sa práve túto informáciu sprostredkovať slovenskému čitateľovi, aby vedel to, čo sme vlastne po tej ceste vedeli my. Myslím si, že je predovšetkým na kolegoch z Košíc a z Prešova, ktorí majú do Užhorodu najbližšie, aby túto informáciu sprostredkúvali, ale bol by som rád, keby sa zaujímali, keby sme sa dokázali zaujímať jedni o druhých aj na úrovni celoštátnych médií. To znamená, že dostať sa cez Kyjev do Bratislavy a cez Bratislavu do Kyjeva. V tej súvislosti poviem, čo som pred chvíľou hovoril aj na slovenskom konzuláte v Užhorode. Tak ako mne vychádza ukrajinské veľvyslanectvo v Bratislave a vždy mi vychádzalo v ústrety, keď som chcel niečo písať, pevne verím a dúfam, že rovnako vychádza aj slovenský konzulát v Užhorode našim užhorodským kolegom a že táto spolupráca sa vlastne bude ďalej rozvíjať a že tých materiálov, tých článkov budeme mať jedni o druhých stále viac a tým pádom prestaneme byť jeden druhému taký cudzí, ako keď sa nepoznáme. Že ja neviem, čo je tam, tam sú tie hranice a ja už neviem, čo je za nimi. Však preboha, tými hranicami sa zem nekončí. На пôдє Закарпатскей обласней штатней администрациє словенских новинаров привитал ай председа Закарпатского края Олександр Ледида. На стретнутї зазнєли информациє о том же вланї в Ужгороде було отворене Центрум словенскей култури а же уж вяц ако 10 роков еґзистує ай школа зоз словенским язиком виучованя. Але подля слов Олександра Ледиду було би вельми добре кеби ся в медиях обявовали ай материяли о сполочних проблемох, лебо є то єдна з можности их овеля рихлейше а ефективнєйше рєшиц. Приєстор на ширшу дебату зоз заступцами словенских медий українски новинари достали под час тлачовей конференциє. Говорило ся о визовей повинности, о нєлеґалней миґрациї, але ай о еґзистенциї народностних тлачових медий на Словенску. Čo sa týka ešte podpory národnostnej tlače, práve v Prešove majú sídlo viaceré periodiká, rusínske aj ukrajinské. Pokiaľ viem, dostávajú príspevok od štátu. З конкретним навргом на сполупрацу пришла председнїчка реґионалней орґанизациє Словенского синдикату новинаров в Кошицях Катарина Чижмарикова. Takže ja osobne cítim, že bolo by dobré, a viem, že je záujem, viac o sebe dať vedieť, aj stretnúť sa a s tým, že aby aj najbližší naši susedia, teda čo žijú tu v Užhorode a v okolí, chodili na akcie, ktoré v Košiciach budú, tak ako my máme záujem chodiť sem. Зинтензивнїц контакти медзи українскими а словенскими новинарми поважує за нєвигнутне ай длгорочни приятель Словенска, рядитель Европского медиа центра Микола Кошута. Щоб реалізувати ті наміри, які ми маємо, ми, звісно, будемо подавати заявки на гранти, тому що цілий світ на цьому працює, а ми чомусь відстаємо. Тому треба це відновити і почати працювати.